Mia horni nobomini horo puja nayui nogo thangi tongmani jorao khoroksa Prasanta tripura mungwi manu overbridge tolao bini mangkwthwi mankha abo belaikino wanama singsa tangi hingke khlaijakma klaikha eba ke buibai tokthari buthari rijakma klaikha haya ke ba sak nungmung changmungo kubulida narakmalia control ngi thima klaikha aborong tabuk lukurungni sungmung asajak aba haikano bini tini mangkwthwi mankha nobomini horo thik overbridge ni tolao manughat Raisho belu